Алло, Суэз? Доброе? Да, девочки, район рынка. Кабель повреждён. Аҟәа ақалақь афымца еимадара аусбарҭа адиспетчертә маҵзурахьы абас еиԥш ҵыхәаԥҵәарада аҭел иасуеит амш иалагӡаны. Иасуа зегьы ирымоу зҵаарак ауп, ианбаҟалои алашара? Афымца лашара ацәара иамоу амзызқәа еиуеиԥшым, урҭ раԥыхразы есыҽны аус руеит аспециалистцәа. Ҳа ҳнықалақь ауааԥсыра уи шеилыркаауагьы, алашара шаацәалак иаразнак афымцатә усбарҭахь аҭел асра иалагоит. Адиспетчертә маҵзураҿы рҽеиҭныԥсахло аус руеит ԥшьҩык аоператорцәа. Убарҭ дыруаӡәкуп Медеиа Ҳашԥҳа. Лара ари азанааҭ лнапы алакуижьҭеи 10 шықәса ҵуеит. Имӡакәа илҳәоит лусураҿы дшааԥсо, зны-зынла лусуратә мшы анҵәамҭазы лыбжьы анцогьы ҟалалоит. Аха ауааԥсырагьы еилылкаауеит. Иуадаҩуп аҳәара, мышкы иалагӡаны шаҟантә аҭел ашьҭыхра лықәшәо, акы ашьҭаҵаха лмоукәа, даҽакы абжьы гоит. Еилкаамеит, ирацәаҩуп, дасу игәаҟуа зегь иасуеит. Ахьда иакыз, абла иакыз рҳәан еиԥш. Еиҳарак изыдҵало иарбан зҵаароу уажәазы? Абри аџьармыкьа ааигәара авариа иҟалаз, убриоуп изызҵаауа, нас, аџьармыкьаҿы, иахьа аџьармыкьа аус ауеит, аус рзымуӡеит. Избанзар, алашара ыҟаӡам, нас ахьда ауп. Убри азыҳәаноуп уажәы изасуа, даҽак авариа ҳәа иҟаӡам. Ҳа ҳгәыԥ, нас, аелектрикцәа дара хаҭа аҷкәынцәа иҟазҵо ԥшьҩык ыҟоуп. Водитель дҳамоуп, вышка иақәтәоугьы дҳамоуп. Аусзуҩцәа аԥхасҭа ахьыҟалаз инеиаанӡа аоператор ҩаԥхьа ацәаҳәақәа шыԥҵәаз ала адырра нрылҭало ыҟоуп. Арҽеира знапы алаку специалистцәа ҭыԥк аҟынтә даҽа обиектк ахь ицар акәхоит. Имаҷым Аҟәа ақалақь афымцатә усбарҭа аусзуҩцәа зырҽеира иаҿу ацәаҳәақәа. Убас жәабран 18 уахынла асааҭ 4 рзы аџьармыкьа иахьаҵанакуа фымца лашарала ауааԥсыра еиқәзыршәо афымца цәаҳәақәа ԥхасҭахеит. Иаха асааҭ 4 шыҟаз уахынла, аџьармыкьа аганахь ицо ҳцәаҳәақәа мҩанызго ԥхасҭахеит акабельтә ацәаҳәа. Аԥхьа Сухуми акы аҟынтә иаауаз, 10 киловольтк аазгоз ацәаҳәа ԥхасҭахеит. Уи шьжьымҭан аҭыԥ иқәаҳҵеит, уи нахыс ара РП-1 ҳәа иашьҭоуп, убри ахшарҭатә подстанциа абраантәи аџьармыкьа аганахь ицоз ацәаҳәа ԥхасҭаханы иоуп, аԥшаара ҳаҿуп иахьамоу, иахьыԥхасҭахаз. Уа ишаҳбо ала, дзыхҟьо арҭ амшцәгьақәа, ахьҭа иҟалаз ақәыӷәӷәарақәа ахьырацәахаз иахҟьаны ауп ҳәа ҳгәы иаанаго. Макьана иахьыԥхасҭахаз ҳкабель ааха ахьамоу ҳамԥшаац, абра алабораториа гылоуп, ижәбоит, аусура ҳаҿуп. Иахшарҭатә подстанциа номер 1. Сухум акынтәи, ишиашоу, абра иаауеит ԥшь фидерк, арантәи нас иахшаны, Џьармыкьахь ицома, Маиак ицома, ақалақь агәахь ицома, абрантәи иахшарҭатә ҭыԥуп. Иахьатәи аамҭазы аусбарҭа аспециалистцәа ирылшо зегь аҟаҵара иаҿуп ауааԥсыра афымца лашарала реиқәыршәаразы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.